Allez-y de là, Van. J'avoue l'avoir déjà savouré. Et je ne suis pas prêt d'oublier. Tu connais quelqu'un ici ? Non, non, non. Je tiens juste à me montrer amical. Je n'ai aucune envie d'être de nouveau pris pour un pirate. Tu as raison. Un voyou comme toi doit savoir rester prudent. Hein ? Quand on pense que l'Espagne et l'Angleterre étaient en guerre il y a encore 2 ans. Et aujourd'hui, je commerce avec des Espagnols comme avec de vieux amis. Ça ne va pas, Duncan ? Non, c'est rien. Rien d'important. Bonnet, tu connais un coin pour se reposer ? Je ferais bien un petit somme. Ou une siesta, je devrais dire. Je dois me rendre dans une taverne pour y rencontrer des marchands. Je peux vous y conduire. Bon, allons-y. J'espère que vous resterez dans les parages pendant que je mènerai mes affaires. Je serai soulagé par la présence d'un individu de votre stature en cas de méprise. Je peux rester dans le coin. J'ai besoin de boire un coup. Splendide ! Un coup ! Faut croire qu'on aime guère les pirates ici. Je me demande combien de réales ils ont volé pour finir là-dedans. Hola, mesdames. Vous ne connaissez pas ces femmes, quand même. Non, il faut les payer pour avoir ce privilège. Quelques dizaines de reales pour chaque heure en leur compagnie. Ça te tente ? Non, par le ciel, non. Je suis un homme marié. Les hommes mariés, c'est leur spécialité. Ah ah ! Voilà une échoppe où un homme peut trouver de quoi se défendre. Je devrais suivre votre exemple et acquérir une de ces lames, Duncan. Ce rasoir rouillé ne vaut pas le coup. Peut-être bien, mais à côté de vous, j'ai l'air d'un chaton inoffensif. Peut-être qu'une bonne dague me conviendrait. Allons voir. Je devrais m'acheter une épée, on me prendra plus au sérieux. Oh, nous ferons l'affaire, vous et moi, aussi féroces l'un que l'autre. Prête-moi quelques reales, mon ami. Je viens de te sauver la peau. Ah, mais bien entendu. Merci. Ah, ça me convient davantage. Et toi, Bonnet ? Hélas, je n'ai pu m'offrir qu'un poignard. Il sera bien utile en cas de malheur. Oh, sacre bleu ! Je nous ai égarés, Duncan. Ne t'en fais pas, je vais prendre un peu de hauteur. Où est-ce qu'on doit aller ? Une taverne avec une sorte de cour intérieure. De primera. Alégrense la vista con pesca fresco, señor Paz. Soy una pequeña doncella. Dieu, que vous êtes agile! Jacques Doigt est un hameçon. C'est à ça qu'on reconnaît un vrai marin. Oui, c'est bien dit, je l'avoue. Je crois que je vois ta taverne. On n'est pas loin. Non, te résistes contre les flots. Arrêtez, arrêtez. Oh, tiens bon. Je vais dérober ma bourse. Bon sang, que dois-je faire? J'en perds le souffle. Je crois que mon cœur s'est arrêté. Si je t'attrape, je te brise les genoux. T'as mal choisi ta victime, mon gars. Cet homme a des amis dangereux. La guardia no es veneno.
mon Dieu, vous êtes en vie. Bien sûr que je suis en vie. Ce voleur faisait pas le poids. Oui, je me tais. Ah, nous y sommes. Prends ton temps, je vais rester là. Ça fait bizarre de voir un Gallois en plein pays métèque. Je suis anglais, moi. Je ronge mon frein en attendant la prochaine guerre. Ce bon vieux George a bien de la chance qu'une outre comme toi le défende. Oh hé hey, toi, là. J'ai déjà vu ta tête. T'es de mèche avec ces pirates de Nassau. Tais ta grande gueule ou je vais la remplir de plomb, t'as compris? Edward, c'est ça? Si c'est une raclée que vous voulez, vous allez la voir. Allez les gars, j'ai vu les oiseaux avec les plus gros bras. Vous n'allez pas partir? On se reverra. Perro inglés! Venga.